A whole apostle, Stephen, apostle of God, preaching gospel everywhere. The day e wan die, dem dey stone am. He look up, God no come. He look this side, Jesus no pass. He look, no angel come. Na him one woman wey dey gossip gossip anyhow for Bible, people gather am wan stone am. Nobody call Jesus o. Nobody invite am. He waka come, carry stone. Anybody wey no fit do wetin this woman do, stone am na. Na so you save the woman. Na so now. Hi everyone, my name is Loud Voice. The guy I'm about to introduce is a very fantastic comedian. Funny, funny, funny to the core. If you no enjoy this guy, drop your account number, I go send you something. Una kuri free no. Una kuri free. I say una kuri free. I no say as dem call my name, some of una come look me, come feel say I go dey dada. You don see am now, things don change. Ladies and gentlemen, please, so I will not shout because I'm from Akwa Ibom State, 18 local government, Ikot Inyang. I'm a proud Ibezim, so we don't shout on others. So I no fit come stand here dey shout for una. E go dey like insult. So make una just cool down, listen. Thank you. And the comedian wey come up bin dey talk Akwa Ibom people say dem no dey tell person before they are travel. Yes, we don try it. It's not ethic, it's not good. It's not good. But especially now that the winches in our village don't fly anymore, they drive. So e no good, because before they dey fly, but as Akpabio come work road, e come dey them like cheating. And say normal human being will be driving, we dey fly. So, e no cool. E no cool, so we don try. Ladies and gentlemen, it's not that I don't like talking things. It's just that every comedian that come now have where he specialize and talk. So me, I want to talk about my father and my mother and my extended family. Ladies and gentlemen, my father is disgracing Akwa Ibom people. Why I talk like this? Because now, of recent, my father wake up for night, thief my mother money. As he thief my mother money, he come tear the money into two, come carry sellotape, come come am. My mother now wake up in the morning, now start to shout, "Where is my money?" My father come bring out that one, come ask am, "Na your money be this? E get sellotape?" My mother say no. He come put am back for pocket. So the reason why I'm complaining the thing is just because it's not that I don't like the way my father used to thief my mother money. It's just that the Bible say what the father did, greater things shall the children do. So I dey think am because me, I know I used to do things SS. So my wife, I dey pity am because if my father thief by hand, me I fit thief by rake. So I use packer thief. That is why the thing dey vex me. That one aside, I don talk that one finish now. To my grandmother make me, I hate Abuya before. Because the way she used tell us about Abuya, e no show any good thing about Abuya. We wake up one morning, my grandmother dey cry, say they don sack am from work. We now come dey surprise because my grandmother no dey work, so which work wey dem sack you? Na she say dem send am to go praise person for Abuya. As dem send am to come praise person for Abuya now, she come come. Abuya AC full. So now she come think am say make she just dey outside. And since the person dey make midnight call and AC dey, say she just dey outside. The person finish the call, she go rush, press am, comot because of she no like AC, she get pneumonia. Pneumonia. So now, she come dey there now, dey try to wait the person. The person come make the call. Before make, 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 3 come knack. As 3 knack now for morning, meeting don close. So now she come say she go back go tell madam say the person na mission impossible. As he reach, they don give am sack letter say you come back work late. So now that thing come make me know say our winch, we are very serious. So now, na my grandmother come say that night he go give us something to chop, so that I go help her follow go their ward, go beg the oga to employ am back for work. But me that day I no follow chop because my father and my mother no dey house. Because now I know say una dey look me like winch. But una observe say una cool down dey listen to nonsense. Okay. But now that my grandmother don die, we no fit bury am. And the reason because we no bury am, she do one thing wey we no like as family. After that Abuja thing, dem come, we go beg dem employ am back. Dem come send am to go America, go praise person. My grandmother reach America and come come back. So my family elders come dey vex say the only opportunity wey person get to travel outside Nigeria for our family, na im she come come back. Say that one na nonsense. So now the dead body dey, we no go bury am because she has sinned against the family. Why she no lost as she reach abroad? She for just run die far. Eh? But nonsense, nonsense. She all do am, the thing pain us. And that is why now I want to talk this thing because now if I talk am finish, I go sit down. I no get time. Nge mi nam bo bi biak mi ngi wot ma basi. You will not understand. I know say as I speak am now, you people are doing here. Look at Stephen Crank. Look at Samson, abi Samson. Yes. They will understand. See, Akwa Ibom language is the only language Jesus spoke on the cross of Calvary. Una think say na lie? When dem nail am, wetin he shout? Our language come with pain. So as dem nail am, he shout, "Eloi, Eloi, Ebenezer, ake no tani." Na Akwa Ibom language. Na Akwa Ibom language. That's so they know. Spiritual people understand things of the spirit. Thank you. Ladies and gentlemen, if I go, do you know as this economy bad like this, e get some men wey still dey beat their wife. Everywhere I go, I say this. If you be man, you dey beat your wife or you dey beat woman, it's a very wrong thing. I for curse you, but I can't curse who is God. I no fit try am because you're cursed already. Look Bible, anything wey concern woman, e get as God dey use sense dey handle am. No, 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 reason am now. As e stands, Eve chop apple, God no come. The moment Adam chop, him come. No, na why he no come the time wey the first person, since he wan stop am, na for come when person chop. Even upon that, when he come, you know, he wan ask question, he no suppose start from the person wey first chop. He come go shout, "Adam, Adam, where are you?" Just to fall the man hand. No, na sense. No, na sense now. Because you handle women with care. If you know say, if you attack the woman now, the woman fit begin cry for heaven, for Eden that time. Eden fit no come be Eden. Even for Bible, inside Bible, one woman go touch the ark of God. I mean, na man, na man now. He touch the ark of God, his name na Uzzah. As he touch the ark of God, he die. Because na man him be. That means you're not supposed to touch the property of God anyhow. Na him woman enter for meeting where Jesus dey with executive disciple like this. Enter, carry oil dey rub Jesus for head. Peter wey know say if he dey touch the property of God anyhow, he go die. He shout for the woman, "Leave am o. You don dey touch am, you go die o." To my greatest surprise, when I dey read that Bible, na Jesus na him turn tell Peter, "You no leave her." When I come, nobody welcome me. She dey welcome me. Is that how they welcome somebody with romance? Ladies and gentlemen, you no still do like this. Even Jesus dey waka for multitude, like this, dey waka, dey waka. Person touch am for crowd. Him face, "Who touch me?" Because him think say na man touch am. Na the woman come say, "Na me o." Him come turn, come look at na woman, him come smile. Come tell the woman, "Your faith has made you whole." You dey see am? Anything wey concern woman na with sense. That is why I dey laugh all these men wey dey beat their wife. If that woman just kneel down, just say, "Oh Lord, I'm the weaker vessel," he don die. He don die. That is the thing, and e dey pain me o. That don reach where I dey spray Renew every okuna rain. Oya, see this one. This one na im go pain you pass. A whole apostle, Stephen, apostle of God, preaching gospel everywhere. The day one day they dey stone am. He look up, God no come. He look this side, Jesus no pass. He look, no angel come. Na im one woman wey dey gossip gossip anyhow for Bible, people gather am wan stone am. Nobody call Jesus o. Nobody invite am. He waka come, carry stone. Anybody wey no fit do wetin this woman do, stone am na. Na so you save the woman. Na so now. No, no, wait o, wait o, wait, wait. Na so. You dey see the thing. Anything wey concern woman, we sense. That is why, see, no dey beat woman o. Instead of that woman make you face, comot for house. She go change mind. Eh? Oya, see this one now. Angel. Angel of the Lord. He go meet Mary. He tell Mary, "You go born pikin." Mary ask am, "How e go take happen?" Angel explain. Go. That same angel, ladies and gentlemen, angel o. That same angel, he go meet Elizabeth husband, Zachariah. He tell am say, "Your wife go born pikin." Zachariah, because of say he been see when Mary ask question, him say make him follow ask. "Angel, how e go take happen?" Angel provoke. He blind the man eye, close the man ear, close the man mouth. This man no function till wife born. With this viewpoint of mine, I hope I've been able to convince every man that you should treat your women right. Thank you. My name is Akpan Okon. God bless you. Please do not forget to like, comment, share, subscribe, and most importantly, click on the notification button so that as I dey drop new videos, dem dey alert you immediately so that you go fit watch am. Thank you so much, guys, for joining my channel, and see you next time.